taibang mina muttana charambadagi munna hek charpa madudagi haur kharba mai sigi mai si ede mai khen haugiba nati mai pana ede uga waga udugi mamingna ungangai wadugi mamingna wangangai kawai da an sina sina tape waga uga taknaraga ede mai pa singaga hauraga madudagi chapu sarakre sana ba chapu sarakre adigi koi makhan makhan kamu adigi na plate dai ba matam adugina ke kam ga gai ga loi na sarakre giti kanusi adu sarak aga aduda gi hauna haugraba maine sege mi karana kware to na khondo mai koinau da na khulingai ka haibisu ya gani adude asagi aduna asagi poiri dolo na mai pura la kanda de mai maram ahumo made hauga hana hauguna leram le aduna asagi akhoi ga hana ba tana hana ba yadraba mai tai hebisi ki hek lairi ma khaide mai hebisi asi landana hek taron surondagi kon masida simdagi natragari kuma koi dare daibang misi nungai ba thire dana lau shu gi matungina adigi adumaina thirepa kanda haiba mai si apajum sagonarga ya laman singa adumaina lakraba mai ne hena apana basi auda androna thong ani thong ani na seba danguna sai ayu nanna horma ban asi maitan de phajana haidoga chaalaga sing abdilaga chaalaga phajana muda roi khanga da omdilaga thamamane adu karigumada aide amasi omdilana chaalaga thamamaga de kurung kurung cha thoga loyer guchini adu muttana ba omdilami ne adu hayeng amok mi ani ka disina adu mathang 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 ling sinda aide akoina numisi nongbo omdai thora nongbo omdai thora ga noktukta koro hamisi taki ade hayangsi mi ani mak mai hongba kar kadari numiso hayangsi nongbo omdai thora kadari numit ki masak lauba ga gari gumba ansina ade mai hebisi numisi so mai ne dana aduna sida akoige sana pokpa chakpa andro mai kitam khenarani tungge tareka sida kuthamangane sida iribisina adu kuthang asigi mataki si script si paw thogade asida nungde yungiba sida yungi si paw thogadi kuntare ne de kitang paw dungai taba dai exercise de bane adu ba kitang de dai asine mai maram mai bo adu mi ani sagai yo kai sagai nate aide pali wena rotation lakpani ngasina nang tare de sum mathang naina adu so akoi gi pakhra gumba lukha gumba de hawati adu hawti asage energy aduna asage akoi na thachi khudingi mai si puja ni pana thachi khudingi lauri energy thachi lupa adu de si aide ye aduga nipan na magi mai sindai nipan de ki haine ne nipan hina adigi dari adini pokko sibada ko lai gi tin da ni yawe asage anda so yuriga stobugi aide siem birena adum no igisi kana dor ne he pot pot ambiya adu apo gide moina tawbira su tawbidra ga so gamena duwe biside mai tabagumna ma se ko gi andro sin he lairi ni de ko sibada yawne na aiba asiso nai daba wala mane sinela adu mai sa sin gari gari hangba ide ga dum hang ko ya gidi adum khana ta na ba ai nai ri sin chume haidra ga so